Yortulu liturgiya geçti Kazayak küüyün Ayoz Georgiyin adına klisesindä. İnsannar dua ettilär saalık için, usluluk için. Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Aleksandr Dülger kutlamak laflarını söledi. Dua ederim canımdan, bütün ürektän herbir kazayaklıya, ani Kazayın yaşayannarına saalık, varlık, uygunnuk, usluluk olsun. Bizim dä küü gitsin ileri, ileri, da açsın bir gül, bir çiçek gibi. Allah yardımcı bizä olsun, çok yıl hepsinä dua ederim. Yortulu liturgiyada bulundu Moldova parlament deputatı İvanna Köksal. Elbetki, isteerim ki, bölä yaamurlarımız yaasın, insannarımız duadan atılmasın, inanı içindä taşısın, onu bir zaman bir tarafa saklamasın, çünkü sade inannan, sade becermelerimizlän var nicä ilerleyelim. Büün insannar için hazırlandı türlü olaylar. Parkta geçti yarmarka, neredä pay aldılar küüyün hepsi üüretim kurumnarı hem ustalar. Toplanılan paralar koyulaceklar stadionun düzelmesinä. İnsannar paylaştılar duygularınnan bu yortuda. Bütün Gagauziya dua etmää hepsicinä saalık, hepsicinä bereket, çok yaamur yaasın, bereketimiz dä olsun büük. İsteerim, ani uşaklar hep sevinsinnär, işidelim onnarın tatlı seslerini, sevinelim onnarın laflarına, onnarın yaptıklarına. Küüyümüzä dä yaşasın taa binnän yıl ileri dooru. Kazayın kultura evindä geçti yortulu konţert programması. Onun sınırlarında adetçä kutladılar Kazayak küüyün yaşayannarını. Primar Grigoriy Kör söledi kutlamak laflarını hepsi yaşayannara. Ölä bir büük yortu bizä önemli, angısını biz sayêrız, neçin ki hep inan klisedä dualar bizim lääzım götürsün o uura, ani insanda taa ii yaşamak olsun. Taa bizä olsun bereket, usluluk, annaşmak. Kutladılar yortuylan Kazayak küüyün yaşayannarını Gagauziya Bakannık Komitetin azaları da. Hepsinä saalık, usluluk hem sevgi aylelerdä dua ederiz. Хочется всем пожелать семейного мира, İsteeriz hepsinä dua etmää, usluluk aylelerdä, uygunnuk hem herbirindä işlär sadecä ileri gitsinnär. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.